tu cabello está debilitado, tu cabello está muy procesado y necesita primero una preparación antes de tan siquiera nosotros pensar en un botox capilar. Hola, buenas noches, vamos a iniciar este live. Suscríbete a mi canal y dale like a Acro Beauty Club. Todas las personas que se están conectando, vamos a ir admitiéndolos a la sala poco a poco. Bienvenidos nuevamente a este espacio que hemos creado que se llama Acro Beauty Club. Un día más en este live. Bueno, ya no estoy desde la dichosa isla de Bali. Estoy, yo le digo, de vuelta a la realidad, pero bueno, aquí estamos. Vamos a seguir compartiendo conocimiento, vamos a seguir aclarando dudas. Las personas que tengan sus preguntas, pónganmelas en el chat que las vamos respondiendo. Quería comentarles que, bueno, como saben, mi hermana Andrea y yo tenemos dos web de compras, que es donde nosotros realizamos las ventas de productos, ¿vale? Les voy a enseñar un poquito lo que es nuestra página web, la de mi hermana y la mía. La mía se llama naturexacosméticos.eu. Esta es la página web que nosotros tenemos de compra aquí en España. Esta página web nosotros hacemos envíos a toda España y a toda la Unión Europea. Aquí en la primera página nosotros vemos todos los alisadores y hemos organizado mayormente por áreas. ¿Para qué? Para que sea más fácil a la hora de realizar su compra. Nosotros aquí en esta primera página pues podemos ver todo lo que es la línea de alisados que hemos ido hablando en los live anteriores, para qué sirve cada tipo de cabello y generalmente en qué casos indicarlos y en qué casos no. Nosotros también, una vez que las personas compran productos con nosotros, nosotros brindamos asesoría y acompañamiento, pues porque lo ideal es que utilicen el producto correctamente. ¿Para qué? Para que obtengan buenos resultados, para que puedan fidelizar a sus clientes y para que puedan seguir trabajando con la marca. Nosotros también hemos incorporado la venta de las planchas MQ. ¿Por qué? Porque nosotros en muchos live hemos hablado de la importancia de tener unas planchas correctas. Nosotros solamente de momento recomendamos dos planchas, que son las planchas Lisset y las planchas MQ. Entonces, estas planchas, si las quieren comprar, o los secadores, también los pueden aquí a través de la página web. Vamos a ver si están, creo que es aquí a lo último. Sí, exactamente. Como pueden ver, aquí están las planchas MQ, que hay varios tamaños y está la MQ profesional de 480, la Pro, es la que tiene 17 tipos de velocidades. ¿Qué es lo que pasa? Que con esta plancha, pues nosotros podemos adaptar cada temperatura dependiendo del análisis que le hayamos hecho al cabello. Y mi hermana, que tiene su página en Estados Unidos, que es naturexacosméticos.us, pueden hacer su compra directamente y se hacen envíos a todo Estados Unidos. La persona puede directamente comprar su producto y lo recibirá en su casa. En España, un día, en Estados Unidos de 2 a 3 días, dependiendo de dónde estén. Como Estados Unidos es grandísimo, Estados Unidos es del tamaño de Europa, depende en qué parte están. Entonces aquí, como pueden ver, las dos páginas son muy similares, pero pues cumplen la misma función, que es de vender el producto, además de que en cada ítem está un pequeño resumen sobre cada producto para que puedan tener una descripción adecuada. Ya nosotros, bueno, aquí hablando del producto, vámonos ahora a lo nuestro. Quiero que me escriban en el chat de qué parte nos ven. Comencé un poco tarde, yo soy Adriana, yo tengo un salón de belleza en Barcelona. Somos un salón especializado en alisados orgánicos y tratamientos capilares y spa capilar. Actualmente, pues nosotros somos 4 peluqueros en el salón. Tenemos una chica en el spa y un equipo que está detrás de todo lo que es la logística. Tenemos una chica que es recepcionista, equipo de marketing. Ahora yo tengo mayormente un filmmaker, que es el que me ayuda mucho con los vídeos. ¿Por qué? Porque hay que darle la importancia que tiene la creación de contenido. Antes yo hacía todo, llevaba la agenda, planchaba el pelo, atendía a mi esposo, limpiaba la casa, todo lo hacía yo y bueno, prácticamente me iba a volver loca. Pero al final, a medida que vas creciendo, pues tienes que ir delegando e ir encontrando en cada punto de tu crecimiento esta persona que te ayude a seguir construyendo cosas y a seguir creciendo, porque al final todo no lo podemos hacer solas. Este club pues nace con la necesidad de tener un apoyo y un conocimiento en todo el mundo de la peluquería. Como saben, ahora el cliente sabe más que nosotros mismos. Nosotros mismos nos estamos en un mundo muy bombardeado de mucho conocimiento. De hecho, va a llegar un punto en que todo el conocimiento ya va a estar dado por una inteligencia artificial, pero el abrazo, la conciencia, el beso, el cariño, esto sí todavía costará mucho para imitar lo que realmente desarrolla. Pero el conocimiento estará prácticamente a un clic y a un segundo. Entonces, ¿cuál va a ser la diferencia? Yo creo que la concientización y la humanización en ese sentido. Nosotros hoy vamos a hablar de dos tratamientos que generalmente en el salón tienen que estar, pero no es como lo esencial. ¿Por qué hablo de esto? Porque cuando en una clienta o en un cliente hay una necesidad de un tratamiento de hidratación, nutrición o reparación, nosotros mayormente lo vemos es ya por necesidad de otro tratamiento. Pero también, ¿qué pasa? Que la gente no le toma la importancia que esto tiene, porque físicamente
básicamente la persona no ve un cambio inmediato en su cabello. Es como yo digo, es como darle de beber y comer al cabello y la persona dice, no, el cabello me quedó muy bien, pero esto no me duró nada. Pero no es cuestión de durar, es cuestión de tratar. Entonces, muchos de los problemas en la peluquería no es por la falta de productos, es por la falta de un criterio técnico. Hay personas que te dicen, es que la hidratación que tú hiciste no me duró. Y yo le digo, es que para nosotros determinar si la hidratación va a durar o no va a durar, tienen que pasar varias cosas. Primero, que la persona se haga varias hidrataciones, el nivel de daño que tenga la persona y qué tipo de producto colocamos nosotros en este caso. Entonces, vamos a hablar de nosotros tres conceptos que se hablan mucho en peluquería, pero que a veces nosotros tendemos a confundir. Quiero que me pongan allí si ustedes también tienen estos mismos productos en donde están y si les faltan algunos y si tienen dudas referente a estos productos. Cuando hablamos de hidratación, le hace falta agua al cabello. Sí, ¿cómo sabemos nosotros que le hace falta agua al cabello? Hemos hablado en las clases anteriores acerca del diagnóstico capilar. Generalmente la persona te lo va a decir, es que yo siento el cabello seco, pero ¿cómo determinas que el cabello está seco? Porque está opaco, no tiene brillo, es áspero al tacto y se ve como no tiene ese movimiento natural del cabello. Entonces, nosotros, ¿cómo vamos a hacer una hidratación? De forma muy sencilla, con una mascarilla que le aporte agua al cabello. ¿Cuánto dejamos actuar esa mascarilla? Dependiendo del tipo de mascarilla. Nosotros, en este caso, pudiéramos hacer una hidratación con esta mascarilla de biotina o Nutriforte o una mascarilla que le aporte hidratación al cabello. Generalmente lo hacemos, lavamos bien el cabello de dos a tres veces, preparamos el cabello, retiramos la humedad y luego colocamos la mascarilla 15 minutos. ¿Hay combinaciones que se pueden hacer para mejorar las hidrataciones? Sí. ¿Cómo se hacen estas combinaciones? Se puede incorporar óleos y ácido. ¿Por qué? Porque el pH del cabello es ácido. Entonces nosotros podemos añadir, hay vinagres especiales para el cabello. Bueno, en Estados Unidos mi hermana hace una mezcla que es mascarilla de coco y vinagre de manzana. Y tú también le puedes añadir un óleo. ¿Qué quiere decir esto? De Naturexa pudiera ser un aceite reparador 7 puntas. ¿Por qué? Porque esto va a potenciar este efecto de la mascarilla. Pero entonces, este tipo de acción, ¿cuál va a ser? Netamente cuticular. ¿Qué quiere decir esto? Que esto no va a cambiar en nada la estructura. La persona no se va a quitar el frizz, no se va a quitar el encrespado, no se va a alisar su cabello. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Que la persona puede decir, esto que me hizo no me duró nada. Sí, sí te hizo. Lo que pasa es que lo que está es tratando tu estructura. Cuando nosotros hablamos de nutrición, ¿qué quiere decir esto? Que el cabello necesita mucho más que una mascarilla. Dependiendo del tipo de nutrición que nosotros querramos darle al cabello, lo podemos hacer mediante una mascarilla con un poquito más de proteínas y lípidos que aporten mayor sustancia al cabello, o pudiéramos hacer un botox capilar. ¿Por qué el botox capilar? Porque el botox capilar tiene acción nutritiva, pero también elimina el frizz hasta un 50%. Entonces la persona con este tipo de tratamientos puede encontrar una mejora. Nosotros podemos ver que la cutícula está mejor, está sellada, que hay más brillo y hay control del volumen. Como saben, los botox reducen el volumen hasta un 50%. ¿Qué producto se podría utilizar para un cabello graso? Depende de qué es lo que quieras lograr para el cabello graso. No sé qué quieras hacer con el cabello graso. Reparación. Cuando nosotros hablamos de reparación es cuando un cabello necesita necesita demasiada reestructuración. Esto pasa porque cuando el cabello ha sido demasiado procesado o de coloración o muchos alisados o queratina y el cabello se parte, está debilitado, está elástico, este cabello hay que mejorarlo mucho. ¿Por qué? Porque este cabello no podríamos hacer aquí ningún tratamiento de modificación capilar. Pudiéramos empezar haciendo una mascarilla SOS, pero también tiene un tratamiento increíble que es la ozonoterapia capilar para reparar al cabello. La ozonoterapia, que es el que vamos a hablar a continuación, él hace un tratamiento desde el cuero cabelludo hasta la punta del cabello. ¿Qué es lo que pasa con los tratamientos de reparación? Que la persona no ve cambio en su cabello. Puede ser una chica que venga decolorada, platinada, el colorista, y dice, mira, mi cabello no sé qué, vengo para que me hagas un alisado. Obviamente ella no entiende que no se podrá hacer nunca un alisado. En nuestras manos está explicarle, tu cabello está debilitado, tu cabello está muy procesado y necesita primero una preparación. Nosotros hacemos tratamientos antes de tan siquiera nosotros pensar en un botox capilar. Porque nosotros necesitamos aportar proteínas y lípidos al cabello. Es decir, nosotros no solamente agua, nosotros necesitamos aportar aminoácidos
para reestructurar nuevamente este cabello y que este cabello esté más fuerte. Si este cabello está elástico y está totalmente quebradizo, este cabello no va a aceptar ningún tratamiento de modificación capilar. Todo lo contrario, nosotros lo vamos a empeorar y lo vamos a terminar dañando totalmente. Entonces, ¿cómo nosotros podemos medir que un cabello no se puede hacer ni botox ni alisado? Haciendo la prueba de elasticidad, como lo expliqué en el live de diagnóstico. Mojamos un mechón del cabello y lo estiramos. Si este cabello se rompe totalmente, este cabello solamente acepta tratamiento de reparación. Aquí ni botox ni alisado ni nada, solamente reparación. Que la clienta te dice, vale, ¿cuántos tratamientos me tengo que hacer antes de hacerme mi alisado? Tu cabello es el que nos va a mandar, es el que nos va a dar la directriz de cuándo nosotros vamos a hacer. Porque pudiéramos hacer un protocolo de un tratamiento de reparación una vez a la semana. Si la clienta se pierde, una vez al mes. Si no se lleva el champú ni el mantenimiento correcto, entonces el cabello es el que nos va a decir cuándo realmente nosotros pudiéramos hacer un tratamiento de modificación capilar después de un tratamiento reparador. Vamos a hablar de la ozonoterapia capilar. Vale, la ozonoterapia capilar puede utilizarse como un tratamiento preventivo, correctivo, ya que mejora la oxigenación del cabello y del cuero cabelludo, previniendo y frenando los procesos alopécicos. Como les expliqué en la clase de diagnóstico, ahora la mayoría de personas tienen problemas en el cuero cabelludo. Las personas o tienen resequedad, o tienen picazón, o tienen alopecia, o tienen caída del cabello. ¿Qué es lo que nos va a permitir, que lo vamos a ir hablando del Ion Brush? La ozonoterapia capilar, tratar el cuero cabelludo, pero a su vez tratar también la fibra capilar, es decir, va a ser como una terapia conjunta, cuero cabelludo y fibra capilar. Esto pues por como lo expliqué cuando di la clase de diagnóstico. Si el cuero cabelludo, que es como el manto, es la piel donde nace el cabello, no está limpio, no está correctamente oxigenado, está debilitado, obviamente el cabello también estará en esas mismas condiciones. ¿Qué hacemos nosotros con esta ozonoterapia? Limpiar profundamente el cuero cabelludo. Tenemos un efecto purificador en los folículos pilosos, regenera las células del cabello, sana el cabello, es indoloro y combate la caída del cabello. En las próximas diapositivas yo les voy a explicar cómo hacemos nosotros esta ozonoterapia. El Ion Brush, como pueden ver, es este cepillo que ha creado Naturexa Cosméticos. Tú puedes también hacer la ozonoterapia de otras formas. Hay una máquina que también es ozono. ¿Qué es ozono? Es el agua vaporizada, ¿verdad? Entonces, ¿qué es lo que hace esta máquina? Tiene una atomización ultrasónica que es que pulveriza el líquido para que se pueda generar esta atomización, que lo que va a permitir es que el líquido entre de mejor forma cuando nosotros lo colocamos sobre el cabello. Este cepillo tiene 3 fuentes de luz, que en la próxima diapositiva se los voy a explicar. Tiene además pulsos de microcorriente que estimulan el cuero cabelludo, la circulación sanguínea. Tiene iones negativos que garantizan la limpieza e hidratación. Tienen una vibración ultrasónica con 13.000 rayos de frecuencia, penetración de los activos en el cabello y tiene la acción de las 3 luces. Este cepillo es como una mini máquina de ozono que nosotros vamos a tener portátilmente. Y con este cepillo nosotros vamos a lograr realizar esta terapia de ozono. Mira, aquí podemos ver, como vemos en el video, esta es la forma correcta de nosotros pasar este cepillo. Nosotros obviamente hemos introducido el líquido de terapia de ozono, que ahora les enseño cuál es el líquido. El Ion Brush permite la penetración profunda en la raíz, acelera el crecimiento capilar. Este cepillo tiene 3 luces, la luz roja, la luz azul y la luz ultravioleta. La luz roja estimula la circulación sanguínea, promueve la salud del cabello y acelera el metabolismo capilar. La luz azul alivia la picazón en el cuero cabelludo, posee acción antibacteriana y restauradora. Y la luz ultravioleta potencia los efectos del rojo y del azul. Combinando con la estimulación de los microcorrientes, ofrece un masaje eficiente para los músculos del cuero cabelludo. ¿Cómo utilizamos nosotros este Ion Brush? Le incorporamos el spray de terapia de ozono. Es un tratamiento que, como yo estaba explicando, actúa desde dentro hacia afuera, penetra las 3 capas de la fibra capilar para proporcionar hidratación y reparación y vitalidad duradera. ¿Cuál es la acción en sí de este líquido con el cepillo? Generar una nutrición intensiva de la fibra capilar, es decir, nosotros estamos reparando el cabello. Que si la persona va a ver cambio con tan solo una terapia, no. Por lo menos debería de hacerse 3 o 4 terapias para ya ver un poco más fortalecido su cabello. ¿Cómo lo aplicamos? Nosotros aplicamos el spray dentro del Ion Brush. Si es solo la terapia, que es pulverizar, solo lo colocamos. Si es pasar el peine, lo hacemos de esta forma, de inicio a fin. ¿Cómo hacemos nosotros esta ozonoterapia capilar? Nosotros primero hacemos el protocolo de 3 pasos, que hacemos champú 2 a 3 veces, lavamos con el champú de la ozono, luego colocamos la mascarilla, nosotros la dejamos de 15 a 20 minutitos, luego
sellamos con el acondicionador, aclaramos y una vez la persona en el lavacabezas, nosotros con el Iron Brush le pasamos la terapia de ozono y esto generalmente lo pasamos por todo el cuero cabelludo, por todo el cabello, generalmente de 2 a 5 minutos. Y con esto nosotros hemos hecho una terapia reparadora. ¿Qué quiere decir esto? Que nosotros hemos aportado lípidos, proteínas al cabello, estamos restaurando el cabello. ¿Para qué? O para prepararlo para algún tratamiento o para mejorar su salud por algún tratamiento que haya recibido y lo haya dejado en estas condiciones. Si una persona con cabello sano me dice, me quiero hacer esta terapia, ¿me la puedo hacer? Sí, te la puedes hacer. A veces si la persona tiene un cabello perfectamente cuidado, o sea, será bien, pero esta terapia es mucho para esta persona. Esta terapia está indicada más es para cabellos dañados, cabellos procesados, cabellos que requieran realmente. Como pueden ver, nosotros aquí, el cabello tenía mucha elasticidad. Nosotros aquí a este cabello hay que hacerle unas 3, 4 terapias de ozonoterapia. Hemos hecho los 4 pasos que les mencioné. Analizamos, primero hicimos el diagnóstico del cabello, champú 2 a 3 veces, luego la mascarilla, no sé por qué allí no se ve, y luego el acondicionador y de último la terapia de ozono con el Iron Brush y el spray de terapia de ozono. Nosotros a esta chica ven el tipo de cabello que ella tiene, es un cabello muy decolorado, un cabello muy procesado, que es un cabello que si ella se hace por lo menos 3, 4 terapias, el próximo tratamiento a seguir, ¿cuál sería? A ver, pónganmelo en el chat. No, la máquina de ozono la paso con el acondicionador, no, es el spray. Mira, este spray que tenemos aquí, el pequeñito, es un spray especial para esta máquina de ozono, para aquí, para el Iron Brush, que es el cepillo iónico. Vale, vamos a ir escribiendo las preguntas, que esta clase de hoy es cortita porque la verdad que de hidratación, reparación, lo que es importante es que determinar sobre todo, mayormente 2 cosas. Primero, si el cabello está bien, pero lo que le falta es agua, o está mal y lo que le hace falta es proteínas y lípidos. Entonces, si es un cabello que está elástico, que está decolorado, que tiene muchas queratinas, es un cabello que necesita un tratamiento reparador. No solamente necesita una mascarilla, necesita un tratamiento mucho más potente. Si es un cabello que viene de la playa, pero que está en perfectas condiciones, es un cabello que necesita hidratación. Si es un cabello que está bien, que está seco, pero tiene mucho frizz y hace que no se vea bien, a este cabello le podemos hacer un botox capilar. De esta forma nosotros nutrimos, reparamos, alisamos un 50% y mejoramos la condición del cabello. Vamos a ver qué más. Pónganme las preguntas que tienen. Hoy no tienen tantas preguntas, con diagnóstico se habían muchas. Y una cosa que yo les iba a decir, a veces los clientes que se hacen una terapia de estas, que es, mira, duele mucho decirlo, pero los tratamientos de cuero cabelludo no vuelven. Nosotros ahí en el salón tenemos spa capilar y la gente va con unos problemas de cuero cabelludo, todo esto, y yo le digo, mira, tienes que venir, se le pasa y no vuelve más. No es como con los alisados, ni con el botox, pero yo pienso que es por el beneficio que como tal se le aporta al cabello, a la persona, como con los tratamientos de hidratación. No es tanto el beneficio a nivel en el tiempo que tú le aportas a la clienta. La ozonoterapia es reconstructora. ¿Se lo puedes aplicar a embarazadas? Sí, sí se lo puedes aplicar a embarazadas. A nosotros, sí, nosotros lo hacemos. Quería comentarles algo. Bueno, ya hoy el live es corto. Nosotros, como saben, estamos anunciando la gira a nivel nacional. Adriana apliqué un alisado, un cabello tinturado, y también ayuda. El alisado que menos cambia el color es el cha. Si tú le pones a un cabello negro biotina, el cabello va a quedar o rojo o castaño. Exactamente. No sé qué alisado utilizaste. Eglis, coméntame a mí cómo se ve un cabello sano en la prueba de elasticidad y ¿cómo se ve un cabello sano en la prueba de elasticidad? A ver, ¿cómo se ve un cabello sano en la prueba de elasticidad? Pues un cabello que tú mojas el mechón, cuando lo estiras es un cabello que está resistente, que no se elonga completamente. ¿Y cómo sé para que un cabello esté bien? Si tú un cabello no va a pasar la prueba, ¿cómo es? Tú lo mojas y lo estiras. Si ese cabello se estira lo normal, que es solo un poquito, porque es cuando el agua penetra en los enlaces y actúa sobre los enlaces de hidrógeno, genera cierta elasticidad, pero es una elasticidad normal, es una elasticidad sana. Cuando nosotros mojamos el cabello y es una mediana elasticidad, ¿qué quiere decir esto? Que se elonga hasta la mitad de su tamaño. Ahí que podemos hacer nosotros, o podemos hacer tratamientos de reparación o botox capilar. Cuando es un cabello que tú lo estiras y al estirarse no vuelve a su forma, ¿qué quiere decir? Que ha perdido su resistencia, que toda su estructura interna está comprometida o se rompe totalmente. Este tratamiento no se puede hacer alisado. Se le hace un tratamiento o una ozonoterapia, un tratamiento de reparación. Si se estira la mitad, botox capilar. Si se estira solo lo normal de cuando un cabello está sano, se le puede hacer un alisado orgánico. Y la ozonoterapia, es que el ozono es vapor. Sí, exactamente. KT, sí.
Ese es el tratamiento que yo le haría, el botox de zanahoria. Ujú. Antes tenías una máquina que tiraba un vapor. Sí, nosotros todavía la tenemos. Es una máquina que también hace, porque ozono es vapor caliente. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Que también tú la puedes hacer con esta máquina, que yo lo que les digo, el Ion Brush lo que hace es que es como una mini máquina portátil que también te facilita porque también tiene las tres luces. Sí, Guaraná Clara, Eglis. Por lo menos si tú quieres que una chica, de hecho nosotros, bueno, y mi hermana Andrea también en la peluquería, nosotros los tintes negros los estamos tumbando es con biotina, con alisados, porque las chicas con tinte negro, hay muchas chicas que ya no quieren llevar el tinte negro porque están llegando a los 40 y les endurece mucho las facciones y nosotros estamos empezando a quitar el tinte negro es con alisado ya directamente. El único que no cambia ni modifica el color es el chá verde. Bueno, me encanta que les haya gustado, la de hoy ha sido un poquito rapidita. Las personas que quieran participar en nuestra gira, tenemos las inscripciones abiertas a todas las ciudades. Madrid 13 de abril, hemos abierto una nueva fecha para Barcelona porque hay muchas clientas mías queridas que yo les vendo ya el producto y muchas chicas que tampoco han venido a la asesoría personalizada conmigo y me han dicho, Adriana, Barcelona, Barcelona. Yo no la quería hacer aquí en Barcelona porque yo doy la personalizada en el salón y yo estoy aquí, pero entonces, bueno, vamos ahora a hacer una formación grupal Barcelona 11 de mayo, que estará increíble porque estará todo mi equipo y bueno, será espectacular. Y mi hermana de momento solo dará dos, que es en Nueva York el 3 de mayo y en Atlanta el 14 de junio. Si quieren, bueno, participar en alguna y aún no se han terminado de escribir, escríbanos que todavía tenemos plazas. A la de Madrid solo nos quedan 5, así que pues si sabes de alguien que quiera venir y no se lo pierda, porque también eso nos ha pasado mucho, que a veces, no, sí, quiero ir. Y cuando pasa la formación, ¡buah! Pero no me avisaste. Y yo le digo, lo avisamos hasta por cohete, pero bueno. Vale, a ver, esto me lo preguntan mucho. ¿Qué es lo que tendrías que hacer en este caso? Primero tendrías que, por lo menos un curso básico, aunque sea de lavar el cabello, secar y planchar. Y luego empezar a hacer cursos de alisado. No sé, Jocelyn, ¿dónde estás? Creo que me escribiste hoy, te iba a responder hoy en la mañana, pero estuve full. Si estás en Chile, Importaciones Calderón da muchos cursos solamente de alisados, porque ellos dan muchas capacitaciones. Entonces, lo ideal es que tú también empieces a practicar, sobre todo a secar y planchar correctamente, porque a medida que vayas conociendo productos y vayas viendo cabello, vas a aprender a diagnosticar, a saber cuál utilizar y cuál no. Tricología, a ver, tricología ya dependiendo si tú quieres dedicarte a tratar el cuero cabelludo. ¿Qué es lo que pasa? Que el cuero cabelludo, yo digo, da de comer, pero da mucho más de comer los alisados que el cuero cabelludo. Entonces tienes que tener también un equipo, o sea, tienes que tener más cosas como, no sé cómo explicártelo. El cliente de tricología, o sea, el cliente que se viene a tratar el cuero cabelludo viene una vez y no viene más, a veces, la mayoría de veces. En cambio, el cliente de alisados, de botos, de tratamientos, sí es un cliente mucho más frecuente. Aparte que tú puedes aportar mayor beneficio a tus clientes y creo que te irá mejor. Y una vez que tengas clientes y tengas más experiencia, ahí sí tú quieres enfocar algunos tratamientos para el cuero cabelludo, pues perfecto. Están con las mejores, están en las mejores manos. No duden de ir a esa gira que tienen estas muchachas hermosas que tienen tanto conocimiento como no tienen idea, porque a nosotras, Natureza Cosméticos Brasil, nos viven capacitando desde la fábrica para nosotros poder dar lo mejor en producto y en conocimiento como profesionales. Si se quieren capacitar, primero lo están haciendo con las mejores, segundo con la mejor marca. De eso no lo duden. Tan Ay, bella, mi Zulmi, gracias, Dios te Zulmi, bendiga. tan bella, Tú vas a tan ser una de las bella. primeras que te vamos a abrir Un micrófono saludo. para una clase. Listo, contácteme y yo las doy. Ya está Yo comprometida estamos- públicamente. Sí, me comprometo públicamente a ayudarlas para que ustedes tengan el conocimiento y puedan brindar la mejor experiencia, el mejor servicio y los mejores productos de calidad a todos sus clientes. Dios te bendiga. Gracias, Zulmi, Zulmi, gracias. muchas gracias. Amén, bendiciones a ustedes también, mis Bendiciones, reinas mami. hermosas, tan Un preciosas. abrazo. Pues bueno, chicas, yo ya voy a ir cerrando. Gracias a todas las personas que se conectaron. Gracias a todas por dedicarme su tiempo. Un placer como siempre. Cualquier cosa, cualquier duda, me pueden dejar su duda por el grupo. Yo estaré intentando responderla. Y muchas gracias a todas las personas que se conectan. Y nos vemos el próximo lunes en el próximo chat, el próximo live, porque ya el siguiente comenzamos la gira que es en Madrid y vendrá mi hermana Andrea aquí a Barcelona. Así que bueno, nada, qué emoción. Feliz noche para todos.